Swear it's been 700 degrees in here since you came in. Al canal nuevamente, espero que se encuentren súper bien. Y si es la primera vez que ingresan al canal, soy Julia y bienvenidos. Esta vez les traigo este maquillaje que pueden estar viendo y cuyo protagonista es esta hermosa paleta, que es la Naked 3. Tiene colores realmente hermosos y vale la pena comprar esta paleta definitivamente. Así que antes de empezar a ver paso a paso cómo recreé este maquillaje, les cuento que tengo Snapchat, tengo Instagram, tengo un canal de vlogs por aquí por YouTube y bueno, también tengo un canal en inglés que está nuevecito, tiene como 4 videos. Así que si quieren ir a chismosear, a reírse un poco del canal de inglés y todo eso, les dejo los links en la cajita de información. Ahora sí, si quieres saber cómo hacer este maquillaje, sigue viendo este video. Voy a comenzar por las cejitas. Voy a poner un poco de música. Que ahorita lo que me voy a poner es un primer. En realidad es un corrector, pero yo lo uso como primer porque me da esa base bien blanquita que quiero para este look. Ahorita ya vamos a comenzar a utilizar el protagonista de este video, que es la paleta Naked 3, que es preciosa sinceramente, así que voy a comenzar poniendo una base de la sombra Strange, que es un colorcito mate hueso más o menos a mi percepción. Ahora, para comenzar con las transiciones, voy a comenzar con el color Limit y lo voy a colocar en toda la cuenca. Para comenzar con la profundidad y que se vayan haciendo los ojos mucho más intensos, vamos a comenzar con el color Nooner. Nooner, no sé cómo se pronuncia, pero ya lo van a estar viendo en un ratito. Ahora, para crear mucha más intensidad, voy a colocar la sombra Black Heart, que es preciosa, pero de a poquititos, porque es muy muy fuerte. Y bueno, recuerden que si se cae un poco de sombra, si se pasan por ahí, se pasan por allá, no se preocupen porque después vamos a limpiar todo esto. Ahora, para suavizar un poco la transición, voy a coger un poquito más del color... Uy, esta sombra es más rara. Nooner. Y voy a aplicarlo acá, para difuminar estas orillitas. Ahora, con el dedito, voy a colocarme la sombra Trick en toda la parte donde no he puesto sombra, a toquecitos, y luego vamos a difuminar. Ahora, para que me sirva una especie de transición entre el color más clarito y el más oscuro, voy a utilizar la sombra Liar. Así que vamos a coger un pincelito. Ahora, para realzar mucho más ese pop de color
que le da la sombrita. Voy a utilizar una sombra dorada mucho más intensa, igualito. Voy a aplicarla con el dedito de a poquitos y luego, si vemos que necesitamos difuminar los costaditos, con el mismo color de antes, que es el color Layers. Ahora, como si no fuera suficiente este pop de color, voy a utilizar unos brillitos, unos destellos doraditos. Ahora vamos a comenzar con la parte de abajo, con las sombritas aquí. Básicamente es como que el mismo procedimiento de la parte de arriba, pero vamos a omitir algunos pasitos. En toda la parte de abajo voy a aplicar el color Nooner, que no sé cómo se pronuncia, a mi antojo. O sea, lo voy a bajar hasta donde me provoque. Voy a colocar la sombrita Trick en solo la parte del medio y luego voy a colocar la sombrita Black Heart en los laterales. Ahora voy a utilizar un lapicito negro en la línea de agua, tanto superior como en la inferior. Voy a utilizar estas toallitas para limpiar todo lo que me he podido ensuciar. Toallitas húmedas. Yo suelo comprar las que son para piel seca porque siento que son más tienen más productito, y entonces no estoy que me jalo el ojo. ¿Dónde la pongo? Acá. Yeah. Como quiero ponerme pestañas postizas, porque creo que este maquillaje lo amerita, voy a hacerme un pequeño delineado acá. Voy a tratar de que me salga delgado. Siempre digo eso y siempre me sale muy grueso, pero vamos a concentrarnos a ver si sale. Después de 1000 horas con el delineado, bueno, así terminé. Definitivamente no es mi día de los delineados, pero bueno, ahora voy a ponerme la máscara de pestañas. Lo que voy a hacer es ponerme las pestañas postizas. Las que voy a utilizar son en realidad naturales, simplemente para que me dé un poquito más de volumen. Que ya terminamos con los ojitos, vamos a comenzar con la cara. Voy a ponerme la base, el corrector y nos vemos en un ratito. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. What's left? The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on.
to the highways, till my shadow turns to sun rays, and I... Ya terminé con los ojos, el lienzo y me faltan los labiales. Todo, espero que les haya gustado este video y que algún día lo hagan, y si lo hacen me mandan fotitos. Así que bueno, eso ha sido todo por el día de hoy. Un besote.